Қазір балдардың жағдайы жақсы, сабаққа келіп жүр, тек қазір екі бала дәрігерлік неге кет, бүгінгі таңда кет сол жақта қазір көрініп жатыр. Қалған оқушы мектепте оқушылармен біз психологиялық және дәрігеріміз бар, социологтар сол үшін олармен ата-аналарымен де өздерімен де жұмыс жасатқан жағдайымыз бар. Анадан кешірім сұрайды, мойындайын балам, бола дейді. Кешіріңіздер. Бір оқушы менің, бірақ ол оқушы мектептен мүлдем сабақтан қалмайтын. Мектептегі арнайы ашылған клубтарда мүше қатысатын бала, адал ұрпақ клубының мүшесі, адал жол клуб мүшесіне қатысатын бала. Болды! Болды!